Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík Februari 2022, bicibbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúlonore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foóilar cúrut sai aijjar RBCr hóboror surhí. International Court of Justice, ICJr Rohingyar hotole amor mukaddamar mazé muhálefoti goijjé dé hín batil goijjé Bormar sába hókumote. Bormar militariye anaséng goijjé dé híanor ek bosór furaiyé dé dinor cóbar mazé hámla óiye dé héçe mara háiye dui zon ar zohóm háiye 38 zon. Bormar fosímot inkilabi fóuj ókkol loi larái goríbolla Indiyar bagir dhai ókkolore licthít golaiyé militari hókumote. Hóboror tafsil. Bormar sába hókumote hoiyé dé, dec yíane Rohingya hom abadi koumor hélaf hotole am goijjé dé híanor baute International Court of Justice, ICJr bisar goríbar ektiyarore íbaye kobul goijjé. Gelda bosór militariye anaséng goríbar age yá anattú félai diya Aung San Suu Kyir hókumote Gambiyaye mamla goijjíl dé hínor baute eteraz dahíl goijjíl, ziyáne mukaddama híanor haruwaire fissá loi zait fare. Decóttar ekotar hókumote mongolbar din ek boyannamar mazé hoiyé dé, íbaye mukaddama yíanot age diya aiccíl dé háñnila ókkol muhálefotire tuli loiyé. Yíane honó kanuni haruwair uore asór félaibo né hían aijjó sáf gorí zana noza. Kiyólla buli hoilé, NUG ye hoiyé dé, bureaucratic idiosyncrasy-r duara militarir hókumotor kabur tole Brusselsot asé dé háñnila Bormar sofir ókkol loi ICJ ye tallukat goijjé. United Nationsor mazé Bormar hámicár nomainda Kyaw Moe Tun loi ham goríbolla NUG ye ICJ re aroz goijjé. Source, BD News 24. Uggwá hefazoti ofisare AFP re hoiyé dé, Bormar militariye anaséng goijjé dé híanor ek bosór furaiyé dé dinot decór sairó mikká militarir anaséngor hélaf hórtal óiye dé híya Bormar fugor Tachileik townot militarir torfór cóbattú maincór uggwá dhai wapes aiccé dé híya uggwá grened hámlar mazé dui zon mara háiye ar 38 zon zohóm háiye. Héçiyar midiyaye yó hóborot hoiyé dé, hádesa yían fugor Cán Prenor mazé tokriban 2jar thaimot óiye, ziyán niki decór eén ekkán elaka ziyánot militariye anaséng goijjé dé híanor mutallek mara dóra oinno mikkáttoré hom óiye. Militarir hókumore nomani uggwá nizam hórtal edde áttali mari sendapiya goríbar duara militariye anaséng goijjé dé híanor muhálef hórkoti ókkole militarir anaséngor ek bosór furaiyé dé hían manaiyé dé héñtte hámla goijjé dé íballa aijjó foijjonto honó dhaiye dai ekrar nogoré. AFPr hóbor tuloiyé dé, héçiyar maincé hoiyé dé, militariye anaséng goijjé dé híanor hélaf uggwá nizam hórtalore hótom goríbar cót gura Yangunor edde Mandalay córor bacinda ókkole biyale 4 bazar dé híya ekku fúañti tali maijjé. Héçiyar midiyaye hóborot hoiyé dé, Yangunor mazé tali mari mari hórtal gorédde híbat hissá loiyé dé híanolla 10 zon maincóre dóri félaiye. Source, Irrawaddy. Cín Prenor inkilabi dhai ókkole bout din agottú lóti cekayat gorí aiyédde ki buli hoilé, uttor fugor Indiyar bagir dhai ókkole Cín Prene edde atrafor Segeng elakar mazé Bormar militarir torfe larái gorí aiyér. Bormar bútore ham goré dé háñdilla Indiyar Monipur Prenor Meiteir átiyar dóijja dhai ókkole yó militari hókumotor loi át milaiye. Híyar bútore Indiyar hókumotor loi hagos fonnar hissá hísafe aam maincór fóuj hísafe ham gorédde háñdilla Zomi Revolutionary Organization yáto Zomi Revolutionary Army, ZRO yáto ZRA ye Cín Prenor inkilabi dhai ókkolor gáñthir mazé hámla goijjé. Januari macot ZRA ye militari hókumotor hélaf larái gorédde háñdilla hom abadi koumor átiyar ola inkilabi tonzim Chin National Front yáto Chin National Army, CNF yáto CNA loi larái goijjé. Source, Irrawaddy. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. RBC sóiya dó fúnoi ókkol biyaggúlunore cúkuriya. Sóhi Thaimor uore fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla cenel gúare sabskraib goron ar beci beci ciyar goríyore onno kiyóre saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.